Un avion s'est écrasé en mer ce vendredi 16 août au Lavandou. Le corps du pilote a été retrouvé quelques heures après le crash survenu aux alentours de 17 heures lors d'un meeting aérien. Selon l'armée de l'air, l'avion ne serait pas de la patrouille de France, il s'agirait d'un Fuga Magister appartenant à une association. Non équipé de siège éjectable, le pilote serait resté coincé dans la cabine. Une enquête est ouverte pour tenter d'éclaircir les raisons du crash. En raison des circonstances, le show prévu par la patrouille de France a été annulé.